Aghju un caldu, Margarita, aghju un caldu. Ah, sì. Ma à mè a menopausa. A menopausa? Poi, sè tù t'hai a menopausa, sò incinta, allora eiu. È po dopu ti fai a sliva. È chì hè st'affare? Ti taglianu u stomacu. È dopu manghji. À tè mi dici cuscì a bocca, eh, sì. Oh, Margarita, si vendenu a tarra, si brusgianu a Corsica, si lecca. Ùn hè micca perchè Wafa hè maruccana chì Wafa si deve piglià tutti i goffi di la Corsica, eh? Avete fattu troppu tortu, avete sorte da quì, hai capitu? È si vulia accattà tutti i terreni di a famiglia. I terreni sò mei, a Corsica ùn hè micca à venda. Allora, sì tù dici a verità, sì ipocrita. Tù dici micca a verità, sì cattivu. Nò, veramente, eh? Ùn ci hè più umanità, eh? M'hai fattu un culpacciu. À mè, una serva di Diu, è po eiu mi metteria in croce pà a me ghjesgia. Ah, tù ti metti in croce pà a ghjesgia? Ma eiu ùn hè mai falatu da a croce pà tè, eh? Senti ciò ch'ella face, nò?